Региональный этапехь дакъалаца гулделла ду шу. Сан шуьга цхьа дехар дара. Шу хьалдолучу шай-шай кабинет чу доьдучу хенахь шуьгахь паспорт а, Ӏаьржа гелевой ручка а йоцург цхьамма хила езаш яц. Нагахь санна шаьш цхьамма ца кхеташ, шаьш тӀе ца кхуьуш хӀума делахь, тхоьга хатта, оха шуна дезина жоп дала шу тӀекхиор ду. Вовшийн чохь къамелаш деш, новкъарло еш яц аша. Ша шен болх, шина хьалха болу болх кхочушбеш бу. Шифровальный карточки тӀехь цкъа болх бина а девлла, ткъа шуьга хӀокхара черновикаш лур ю. Черновикаш тӀехь болх бо аша. Черновикаш оценивать еш яц, церан мах хадош бац шуна, кхетий шу? ТӀаьхье Дала беркате йойла. Со Беркат-Юртарчу юккъерчу школера 10-гӀачу классера дешархо Битимирова Энжель ю. Суна чӀогӀа нохчийн меттан, литературин урокаш хазахета. Жималлехь дуьйна вайн нанас хазабо вайна мотт. Нохчийн матте болу безам нене болчу безамца кхоллало вайн. ПхоьалгӀачу классехь дуьйна тхуна урокаш хьоьхуш ю тхан хьехархо Вакаева Тумиша Салмановна. Цо хӀора коьчал кхета аттачу, аьхначу маттаца йовзуьйту тхуна. Иштта литературин урокашкахь евза вайн къоман истори, вайн дайша лелийнарг а. Литературин урокашкахь дикачух массо а говзар шех эца дика масал долуш, вочух ларвала Ӏамош хуьлу. ТӀаккха нохчийн мотт вайн дайшкара вайга схьакхаьчна бу, цхьана а хӀуманца хийца йиш йоцу хазна ю. Нагахь санна и бицбахь, вай царна хьалха дуьхьал хӀотта юьхьӀаьржа хир ду аьлла хета суна. Кху олимпиаде кхача чӀогӀа дегала чӀогӀа бара сан, кхуза кхочур ю аьлла сатеснера со, айса районан этапашкахь участвовать дечу хенахь, дакъа лоцучу хенахь сатесна чӀогӀа кхуза кхача лаара суна. Со Карам-Султанова Рукъет ю, Шелковскера яхархо, Шелковскера йоьалгӀачу школера дешархо. Со 11-гӀа классехь ю. Со хӀокху олимпиаде сайн нохчийн литература чӀогӀа хазахетарна, езарна, ши этап баха чекхъяьлла, иштта хьакхаьчна ю. Суна чӀогӀа хазахийтира хӀокху олимпиадехь. Интересный заданеш яра, уьш массо а ас яйира, Дала мукъалахь. ХӀокхахь чекхъер ю со. Тахана, кхолламан беттан 17-чу дийнахь, нохчийн меттан институтехь дӀахьош бу нохчийн литературин олимпиадин региональный мур. Цигахь дакъалоцуш бу кӀошташкахь хьалхара меттигаш яьхна декъашхой а, хьалхарчу шарахь толамаш баьхна декъашхой а. Царна хьалха хӀиттийна ду дешаран шарахь юккъерчу, лакхарчу классашкахь цара Ӏамийна произведенеш юкъера тӀедахкарш. Уьш шайн барамехь хьажа чолхе а дац. Къовсам декъашхой ларалур бу шайна хьалха даьхкинчу декъашна аьлла, вай тешна а ду, тӀаьхье Дала беркате йойла, церан Дала аьтто бойла.